Национ проектты фӕлгӕты социалон объектты арӕзтады подрядисӕг организацитӕм цӕстдард фӕкарздӕр уыдзӕн. Ууыл дзырдтой радон аппаратон ӕмбырды. Цалдӕр объектӕн сӕ куыстытӕ фӕткӕвӕрдӕй фӕсте аззадысты. Куыд аиварсгонд цӕудзысты лыггӕнинаг фарстатӕ ӕмӕ куыд ӕфхӕрд цӕудзысты аххосджынтӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Республикӕйы фӕстаг рӕстӕг эпидемиологон уавӕр хуыздӕр кӕнын райдыдта, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы хи хъахъхъӕнын. Сергей Меняйло ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийӕн бабар кодта рынчынты бӕрцмӕ лӕмбынӕг кӕсын. Уымӕй уӕлдай ма регионты сӕргълӕууӕг ӕрдомдта ацы къуыри райдайын хӕстӕгдӕр ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты диспансеризаци. Еще раз хочу акцентировать внимание, что в этой ситуации диспансеризации надо приблизить медицину к населению. А не создавать очереди в поликлиниках и больницах, приблизить. Да, это дополнительная нагрузка, но другого варианта нет. На этой неделе подвижные бригады медицинские должны выехать. Ӕмбырды ма ныхас цыд, нацпроектты руаджы цы социалон объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоныл. Ӕхсӕз рӕвдауӕндоны куыстытӕ фӕткӕвӕрдӕй фӕстейӕ зайынц. Сӕ техникон цӕттӕдзинад у 2%. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕбӕрнон куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компанитӕм карздӕр ӕркӕсын хъӕуы, уыимӕ ма саразын хъӕуы ӕппӕт куыстуӕттимӕ дӕр иумӕйаг ӕмбырд. Фембӕлынвӕнд кӕнынц арӕзтадон объекттӕй иуы. Собирайте мне подрядчиков на одной строительной площадке, я им все объясню. Вы слишком легко относитесь к обязательствам, которые на себя берете, перед, или мы, республика берет перед федеральным центром. Если они не способны под ключ строить, мы найдем компании, которые способны это сделать. Ӕмбырды фӕлгӕты ма йӕ архайджытӕ ӕрдзырдтой зӕххыты фарстайыл. Сергей Меняйло ӕрдомдта республикӕйы хиисбонадмӕ ногӕй раздахын ӕнӕ конкурсӕй инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн цы зӕххытӕ радтой, фӕлӕ сӕ хӕстӕ кӕй фӕдыл не ххӕст кӕнынц, уыдон. Сӕйраг нысан сбӕрӕг кӕнын, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты бынтон ӕндӕр адӕймӕгтыл цы зӕххытӕ фыст ӕрцыдысты, уыдон. Значит, когда-то когда выделялась земля под инвестиционные проекты без значит, аукциона. Ход реализации этих инвестиционных проектов Если обязательства выполняются, есть значит, инвестиционная программа, это один вопрос. Если нет, земельные участки изъять. Земельные участки изъять в республику. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг фидӕны хицауады структурӕ дӕр сбӕлвырд уыдзӕн. Цыппар бӕрнад ӕрцӕудзӕн ивддзинӕдтӕ цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы, арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы, промышленность ӕмӕ транспорты министрадты ӕмӕ фӕндаджы хӕдзарады комитеты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, иуылдӕр кусынмӕ хъуамӕ уой сӕрӕн. Любой орган исполнительной власти строится под задачи. Поэтому если определены задачи того, того или иного министерства, исходя из этого, надо строить его штатную структуру. Потому что в той структуре, в которой сегодня находится Министерство промышленности и транспорта, оно не рабочее. Оно не рабочее. И задачи там противоположно разные. Дзӕуджыхъӕуы цадтӕ сыгъдӕг кӕнынӕн рахай кӕндзысты дыууын милуан сомы. Куыстытӕ бакӕндзысты Хетӕгкаты Къостайы номыл Централон парчы ӕмӕ Доны станцӕйы ацы аз. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ. Ӕмбырды ма уынаффӕ рахастой Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студи республикӕйы хиисбонадмӕ раттын. Сергей Меняйло бахӕс кодта исбонады министрадӕн куыстыты фӕтк сбӕлвырд кӕнын. Аивады министрад та хъуамӕ бакуса студийы рӕзты программӕйыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.